Ah, Francesco, l'è drio arare, parché. Ah, che costa?